Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ajjhattakaṃ dhammamadicca, ajjhattako dhammo paccayato hetu paccaye. Paṭisandhikkhaṇe cittamadicca, ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakaṃ dhammamadicca, bahiro dhammo paccayato hetu paccaye. Cittamadicca saṃyuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe cittamadicca saṃyuttakakhandhe bahiraṃ katattā ca rūpaṃ. Ajjhattakaṃ dhammamadicca, ajjhattako ca bahiro ca dhammo paccayanto hetu paccaye. Paṭisandhikkhaṇe cittamadicca saṃyuttakakhandhe ajjattakañca bahirañca katattā rūpaṃ. Bahiraṃ dhammamadicca, bahiro dhammo paccayato hetu paccaye. Bahiraṃ ekaṃ khandhamadicca, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe pa. Paṭisandhikkhaṇe bahiraṃ ekaṃ khandhamadicca, dve khandhe bahiraṃ katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe pa. Khandhepadicca vatthuvatthamadicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ pa. Mahābhūtepadicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Bahiraṃ dhammamadicca, ajjhattako dhammo paccayato hetu paccaye. Bahire khandhepadicca cittaṃ. Paṭisandhikkhaṇe bahire khandhepadicca cittaṃ ajjhattakaṃ katattā ca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe bahiraṃ vatthumadicca cittaṃ. Bahiraṃ dhammamadicca, ajjhattako ca bahiro ca dhammo paccayanto hetu paccaye. Bahiraṃ ekaṃ khandhamadicca, dve khandhe cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe pa. Paṭisandhikkhaṇe bahiraṃ ekaṃ khandhamadicca, dve khandhe cittañca ajjhattakañca bahirañca katattā rūpaṃ. Dve khandhe pa. Paṭisandhikkhaṇe vatthumadicca cittaṃ saṃyuttakā ca khandhe ajjhattakañca bahirañca dhammamadicca, ajjhattako dhammo paccayato hetu paccaye. Paṭisandhikkhaṇe cittañca saṃyuttake ca khandhepadicca ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakañca bahirañca dhammaṃ padicca, bahiro dhammo paccayato hetu paccaye. Bahiraṃ ekaṃ khandhañca cittañca padicca, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe ca pa. Cittañca mahābhūte ca padicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe bahiraṃ ekaṃ khandhañca cittañca padicca, dve khandhe bahiraṃ katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe pa. Cittañca mahābhūte ca padicca bahiraṃ katattā rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe cittañca vatthuñca padicca bahire khandhe ajjhattakañca bahirañca dhammamadicca, ajjhattako ca bahiro ca dhammo uppajjanto hetupaccaye. Paṭo santakkhaṇe pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe ajjhattakañca pahīnañca katvā tathārūpaṃ dve khandhe ca ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccato ārammaṇapaccaye cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe. Paṭo santakkhaṇe cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccato ārammaṇapaccaye pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe dve khandhe ca paṭo santakkhaṇe pavatthaṃ paṭicca khandhe pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccato ārammaṇapaccaye pahīne khandhe paṭicca cittaṃ. Paṭo santakkhaṇe pahīne khandhe paṭicca cittaṃ. Paṭo santakkhaṇe vatthaṃ paṭicca cittaṃ pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako ca pahīno ca dhammo paccato ārammaṇapaccaye pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe cittañca dve khandhe ca paṭo santakkhaṇe pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe cittañca dve khandhe ca paṭo santakkhaṇe vatthaṃ paṭicca cittaṃ sampayuttake ca khandhe ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccato ārammaṇapaccaye pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe dve khandhe ca paṭo santakkhaṇe pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe dve khandhe ca paṭo santakkhaṇe pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca vatthuñca paṭicca dve khandhe dve khandhe ca hetavāyena vā ārammaṇe pañca, adhipatā ye pañca, anantare pañca, samanantare pañca, saccetena vā aññamaññe pañca, nissayena vā upanissaye pañca, paricchede pañca, cīvare pañca, kammena vā vipākena vā sampayutte pañca, vippayuttena vā atthiyena vā anatthiye pañca, vigate pañca, avigatena vā ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccato na hetupaccaye hetavāya paṭo santakkhaṇe cittaṃ paṭicca ajjhattakaṃ katvā tathārūpaṃ ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccato na hetupaccaye ahetavāyakaṃ cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetavāya paṭo santakkhaṇe cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe pahīnaṃ katvā tañca rūpaṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ cittaṃ paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata mohaṃ ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako ca pahīno ca dhammo uppajjanto na hetupaccaye ahetavāya paṭo santakkhaṇe cittaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe ajjhattakañca pahīnañca katvā tathārūpaṃ pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccato na hetupaccaye ahetavāyakaṃ pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ca ahetavāya paṭo santakkhaṇe ca vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata mohaṃ pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccato na hetupaccaye ahetavāyake pahīne khandhe paṭicca cittaṃ ahetavāya paṭo santakkhaṇe pahīne khandhe paṭicca cittaṃ ajjhattakaṃ katvā tañca rūpaṃ Hetvāgamato sandiṭṭhāne vādapaṭicca cittaṃ. Pahīnaṃ dhammapaṭicca ajjhattaṃ kāyaṃ pahīno ca dhammapaccayanto na hetupaccaye. Ahetukaṃ pahīnaṃ ekaṃ khandhamaṭicca dve khandhe cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pa. Hetvāgamato sandiṭṭhāne pahīnaṃ ekaṃ khandhamaṭicca dve khandhe cittañca ajjhattakañca pahīnañca katattā rūpaṃ. Hetvāgamato sandiṭṭhāne vādapaṭicca cittaṃ sampayuttakā ca khandhe ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccayato na hetupaccaye. Hetvāgamato sandiṭṭhāne cittañca sampayuttake ca khandhe paṭicca ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccayato na hetupaccaye. Ahetukaṃ pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe pa. Ahetukaṃ cittañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetvāgamato sandiṭṭhāne pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe pahīnaṃ katattā ca rūpaṃ. Hetvāgamato sandiṭṭhāne cittañca mahābhūte ca paṭicca pahīnaṃ katattā rūpaṃ. Hetvāgamato sandiṭṭhāne cittañca vatthuñca paṭicca pahīne khandhe vicikicchā saṅgatti uddhaccasaṅgatti khandhe ca cittañca paṭicca vicikicchāsaṅkhātā uddhaccasaṅkhātā mohā. Ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca ajjhattako ca pahīno ca dhammo paccayanto na hetupaccaye. Hetvāgamato sandiṭṭhāne pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhe ajjhattakañca pahīnañca katattā rūpaṃ dve khandhe ca pa. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Pato sandiṭṭhāne cittaṃ paṭicca ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Pato sandiṭṭhāne cittaṃ paṭicca pahīnaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako ca pahīno ca dhammo paccayanto nārammaṇapaccaye. Pato sandiṭṭhāne cittaṃ paṭicca ajjhattakañca pahīnañca katattā rūpaṃ. Pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Pahīne khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Pato sandiṭṭhāne pahīne khandhe paṭicca pahīnaṃ katattā rūpaṃ. Pahīne khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ pa. Pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Pato sandiṭṭhāne pahīne khandhe paṭicca ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Pahīnaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattako ca pahīno ca dhammo paccayanto nārammaṇapaccaye. Pato sandiṭṭhāne pahīne khandhe paṭicca ajjhattakañca pahīnañca katattā rūpaṃ. Ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca ajjhattako dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Pato sandiṭṭhāne cittañca sampayuttake ca khandhe paṭicca ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ paṭicca pahīno dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Pahīne khandhe ca cittañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Cittañca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paṭicca ajjhattakā ca bahirā ca dhammā paccantānārammaṇapaccaye pattasandhikkhaṇe cittañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca ajjattakañca bahiddhañca katattā rūpaṃ. Ajjattakaṃ dhammaṃ paṭicca bahiro dhammo paccatānācchedane paccaye cakkhuviññāṇaṃ paṭicca saṃyuttake khandhe paccayaviññāṇaṃ va. Bahiddhaṃ dhammaṃ paṭicca bahiro dhammo paccatānācchedane paccaye cakkhuviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paccayaviññāṇassa kataṃ va. Bahiddhaṃ hārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ va. Bahiddhaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattakā dhammo paccatānācchedane paccaye cakkhuviññāṇassa kate khandhe paṭicca cakkhuviññāṇaṃ va. Kāyaviññāṇassa kate khandhe paṭicca kāyaviññāṇaṃ. Bahiddhaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattakā ca bahirā ca dhammā uppajjantānācchedane paccaye cakkhuviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, cakkhuviññāṇañca dve khandhe paccayaviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhaṃ va. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paṭicca bahiro dhammo paccatānācchedane paccaye cakkhuviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhañca cakkhuviññāṇañca paṭicca dve khandhe, dve khandhe paccayaviññāṇaṃ. Na hetavena vā nārammaṇena vā nādhipateyena vā nānantarena vā na kamme taṇhā na vipāke pañca nāhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne pañca na maggena vā na sampayuttena vā na vippayutte pañca no natthiyena vā no vigatena vā. Hetavapaccayena nārammaṇena vā nādhipateyena vā na hetavapaccayārammaṇe pañca anantare pañca samanantare pañca saccatena vā pamāke taṇhā. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattakā dhammo paccato hetavapaccaye taṇhā. Bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye bahiro dhammo paccato hetavapaccaye bahiddhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe va. Vatthaṃ paccaye bahiddhe khandhe bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattakā dhammo paccato hetavapaccaye bahiddhe khandhe paccaye cittaṃ vatthaṃ paccaye cittaṃ. Bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattakā ca bahirā ca dhammā uppajjanto hetavapaccaye bahiddhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dve khandhe cittañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe va. Vatthaṃ paccaye cittaṃ saṃyuttakā ca khandhe. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye ajjhattakā dhammo paccato hetavapaccaye paṭisandhikkhaṇe cittañca saṃyuttake ca khandhe paccaye ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye bahiro dhammo paccato hetavapaccaye bahiddhaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccaye dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe va. Cittañca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Cittañca vatthuñca paccaye pahīnantaṃ. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye ajjhattako ca bahidho ca dhammā uppajjanti hetupaccaye. Paṭisandhikkhaṇe bahiddhaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccaye dve khandhe ajjhattakañca bahiddhañca katattā rūpaṃ dve khandhe va. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattako dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ va. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paccaye bahiddho dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇañca paccaye cakkhuviññāṇassa katakkhandhe va kāyāyatanañca va. Cittaṃ paccaye saṃyuttakakhandhe paṭisandhikkhaṇe va. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattako ca bahiddho ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccaye. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ saṃyuttake ca khandhe va kāyāyatanaṃ va. Bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye bahiddho dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Bahiddhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dve khandhe, dve khandhe va paṭisandhikkhaṇe va. Vatthuṃ paccaye bahiddhe khandhe bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattako dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Bahiddhe khandhe paccaye cittaṃ vatthuṃ paccaye cittaṃ bahiddhaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattako ca bahiddho ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccaye. Vatthuṃ paccaye cittañca saṃyuttake ca khandhe. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye ajjhattako dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhuviññāṇassa kate khandhe ca cakkhāyatanañca paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyaviññāṇassa kate va. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye bahiddho dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhuviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇañca paccaye dve khandhe dve khandhe va kāyaviññāṇassa kataṃ va. Bahiddhaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccaye dve khandhe dve khandhe va cittañca vatthuñca paccaye bahiddhe khandhe. Ajjhattakañca bahiddhañca dhammaṃ paccaye ajjhattako ca bahiddho ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccaye. Cakkhuviññāṇassa kataṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccaye dve khandhe cakkhuviññāṇañca dve khandhe va. Hetau yena vā ārammaṇena vā ādhipatā ye pañca anantarena vā samanantarena vā sacittena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricittena vā sevanena vā kammena vā vigatena vā. Ajjhattakaṃ dhammaṃ paccaye ajjhattako dhammo paccayato na hetupaccaye. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cittaṃ paccaye ajjhattakaṃ katattā rūpaṃ. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ na hetau yena vā na ārammaṇena vā na ādhipatā yena vā na anantarena vā na samanantarena vā na aññamaññena vā na upanissayena vā na paricittena vā na paccacittena vā na sevanena vā na kamme taṇhā na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na chinnena vā na maggena vā na saṃyuttena vā na vippayutte pañca no natthi yena vā no vigatena vā. Ajjhattakaṃ dhammaṃ saṃsattha pahīno dhammo paccayato hetupaccaye. Cittaṃ saṃsattha saṃyuttakakhandhe, padassandhaṭṭhāne cittaṃ saṃsattha saṃyuttakakhandhe. Pahīnaṃ dhammaṃ saṃsattha pahīno dhammo paccayato hetupaccaye. Pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dve khandhe, dve khandhe pā padassandhaṭṭhāne pā. Pahīnaṃ dhammaṃ saṃsattha ajjhattako dhammo paccayato hetupaccaye. Pahīne khandhe saṃsatthaṃ cittaṃ padassandhaṭṭhāne pā. Pahīnaṃ dhammaṃ saṃsattha ajjhattako ca pahīno ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Pahīnaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dve khandhe cittañca dve khandhe pā padassandhaṭṭhāne pā. Ajjhattakañca pahīnañca dhammaṃ saṃsattha pahīno dhammo paccayato hetupaccaye. Pahīnaṃ ekaṃ khandhañca cittañca saṃsattha dve khandhe, dve khandhe pā padassandhaṭṭhāne pā. Hetavye pañca ārammaṇe pañca, adhipatavye pañca avighate pañca. Ajjhattakaṃ dhammaṃ saṃsattha pahīno dhammo paccayato na hetupaccaye. Na hetavye pañca, na adhipatavye pañca, na paricchede pañca, na pacchācchede pañca, na āsevane pañca, na kamme dvāno, na vipāke pañca, na chene pañca, na magge pañca, na vippayutte pañca. Pahīno dhammo pahīnassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pahīne hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Padassandhaṭṭhāne pahīne hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ pahīnānañca khandhattarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pahīne hetu cittassa hetupaccayena paccayo. Padassandhaṭṭhāne pahīne hetu cittassa ajjhattakānañca khandhattarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa ca pahīnassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Pahīne hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Padassandhaṭṭhāne pahīne hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca ajjhattakānañca pahīnānañca khandhattarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ajjhattako dhammo ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittaṃ ārabbha cittaṃ uppajjato. Cittaṃ ārabbha pahīne khandhe uppajjanto. Cittaṃ ārabbha cittañca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto. Pahīno dhammo pahīnassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ pā sālaṃ pā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhito assādetha abhinandeto. Taṃ ārabbha rāgo pā domanassaṃ uppajjato. Pubbe saucinnāni paccavekkhito jāne vuṭṭhahitvā jānaṃ pā ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ pā phalaṃ pā nibbānaṃ paccavekkhanto. Nibbānaṃ katarabhusa vā dānassa maggassa phalassa vā jāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Āropehi pahīnehi nikkhilesehi pañcavagganto, vikkhampite kilese va, pubbe samuttajine kilese chinanto, rūpe pavattaṃ pahīnakhandhe nijjhata paṭhamassaṃ uppajjato, dibbena cakkhuna rūpaṃ passato, dibbeyyā sattadetthāya sattaṃ jānato. Cittapariyāyinena cittapahiṇacittasamāgī ca cittaṃ janato. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa va, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa va, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ghāṭānaṃ gandhānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo va, phoṭṭhabbāyatanaṃ va, pahīnakhandhe jīvitayena ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatayena ca yathākammūpagayena ca anāgataṃ ca ñāṇa ca vācanīyārammaṇapaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ va soḷaṃ va upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhato, ajjhattito abhinandeto, taṃ ārabbha cittaṃ uppajjato. Pubbe saciṇṇānubhāsanaṃ va, pubbe samuttajine va rūpe pavattaṃ pahīnakhandhe nijjhata va vipassato, ajjhattito abhinandeto, taṃ ārabbha cittaṃ uppajjato. Dibbena cakkhuna rūpaṃ passato, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ va, pahīnakhandhe jīvitayena ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatayena ca yathākammūpagayena ca anāgataṃ ca ñāṇa ca vācanīyārammaṇapaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa ca pahīnassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ va soḷaṃ va upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhato, ajjhattito abhinandeto, taṃ ārabbha cittañca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto, pahīnakhandhe nijjhata va vipassato, ajjhattito abhinandeto, taṃ ārabbha cittañca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto, dibbena cakkhuna rūpaṃ passato va, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ca saṃyuttakānañca khandhānaṃ va, phoṭṭhabbāyatanaṃ va, pahīnakhandhe jīvitayena ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatayena ca yathākammūpagayena ca anāgataṃ ca ñāṇa ca vācanīyārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dvāni. Ajjhattako dhammo ajjhattakassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato cittaṃ kāraṃ katvā cittaṃ uppajjato. Ajjhattako dhammo pahīnassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cittādhipato ārammaṇādhipato cittaṃ kāraṃ katvā pahīnakhandhā uppajjanto. Ca cittādhipato cittādhipato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ajjhattakaṃ cittaṃ kāraṃ katvā cittañca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto. Pahīno dhammo pahīnassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cittādhipato ārammaṇādhipato tiṇṇaṃ tatvā va dvāni. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā ajjhattakassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Dvāni. Ajjhatto ca dhammo ajjhattako ca dhammo sānantarapaccayena paccayo. Paramaṃ paramaṃ cittaṃ pacchamo ca pacchamo ca cittaṃ sānantarapaccayena paccayo. Taṇhā pahīno dhammo pahīno ca dhammo sānantarapaccayena paccayo. Paramā paramā pahīne khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhena anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ kandhābhujapādaṃ. Ajjhattako ca pahīno ca dhammā ajjhattako ca dhammo sānantarapaccayena paccayo. Taṇhā sāmanantarapaccayena paccayo nava saccetapaccayena paccayo nava aññamaññapaccayena paccayo pañca nissayapaccayena paccayo nava. Ajjhattako dhammo ajjhattako ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Cittaṃ cittassa upanissayapaccayena paccayo. Taṇhā pahīno dhammo pahīno ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Satthaṃ upanissayya tiṇṇaṃ titvā vāmanaṃ jampitvā diṭṭhiṃ gaṇhatvā calaṃ paccassosuṃ upanissayya tiṇṇaṃ titvā passaṅgaṃ pindatvā satthe paccassosuṃ satteyyapphaphalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Ajjhattako ca pahīno ca dhammā ajjhattako ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Taṇhā ajjhattako dhammo ajjhattako ca dhammo ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhumā pakāyaṃ aniccatā vipassatā ajjhattato vinnantetvā taṃ ārabbha cittaṃ uppajjatvā vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pakāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayena paccayo. Ajjhattako dhammo pahīno ca dhammo ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhumā pakāyaṃ aniccatā vipassatā ajjhattato domanassaṃ uppajjatvā vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ketānaṃ khandhānaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ketānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Ajjhattako dhammo ajjhattako ca pahīno ca dhammo ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhumā pakāyaṃ aniccatā vipassatā taṃ ārabbha cittañca saṃyuttaka khandhe ca uppajjantā vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Pahīno dhammo pahīno ca dhammo ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Rūpe pabbatabbe vatthuṃ aniccatā domanassaṃ uppajjatvā dibbena cakkhunā rūpaṃ passatvā dibbāya saddaṭhetāya saddaṃ suṇātvā vatthuparicchedaṃ. Vatthupahīnānaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Bahiro dhammo cātako ca dhammo ca paricchedapaññena bhojeyyo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Rūpe vā phoṭṭhabbe vā taṃ aniccatā pataṃ ārabbha cittaṃ uppajjato. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passato, dīpeyya saddaṃ dethabbe saddaṃ suṇāto. Vatthuparicchedaṃ vatthucittassa paricchedapaññena bhojeyyo. Bahiro dhammo cātakossa ca bahirossa ca dhammassa paricchedapaññena bhojeyyo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ. Rūpe vā phoṭṭhabbe vā taṃ aniccatā pataṃ ārabbha cittañca saṃyuttakañca khandhe uppajjanto, dīpena cakkhunā rūpaṃ passato, dīpeyya saddaṃ dethabbe saddaṃ suṇāto. Vatthuparicchedaṃ vatthucittassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo. Acātako ca bahiro ca dhammā acātakossa dhammassa paricchedapaññena bhojeyyo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanañca vatthu ca cittassa pākāyatanañca vatthu ca cittassa paricchedapaññena bhojeyyo. Rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa paricchedapaññena bhojeyyo. Acātako ca bahiro ca dhammā bahirossa dhammassa paricchedapaññena bhojeyyo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanañca vatthu ca bahirānaṃ khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo vā kāyāyatanañca vatthu ca bahirānaṃ khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo. Rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa gatānaṃ khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo vā phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa gatānaṃ khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo. Acātako ca bahiro ca dhammā acātakossa ca bahirossa ca dhammassa paricchedapaññena bhojeyyo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanañca vatthu ca cittassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo vā kāyāyatanañca vatthu ca vā rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaññena bhojeyyo vā phoṭṭhabbāyatanañca vā. Acātako dhammo acātakossa dhammassa pacchāchedapaññena bhojeyyo. Pacchācedā acātaka khandhā paricchedossa imassa acātakossa kāyassa pacchācedapaññena bhojeyyo. Pacchācedā acātaka khandhā paricchedossa imassa bahirossa kāyassa pacchācedapaññena bhojeyyo. Pacchācedā acātaka khandhā paricchedossa imassa acātakossa ca bahirossa ca kāyassa pacchācedapaññena bhojeyyo. Āsevanapaññena bhojeyyo. Bahiro dhammo bahirossa dhammassa kammapaññena bhojeyyo. Sacetā naikkhaṇikā, sacetā bahirā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaññena bhojeyyo. Vadassantaikkhaṇipā, naikkhaṇikā bahirā cetanāvipākānaṃ bahirānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaññena bhojeyyo. Bahiro dhammo ajjhatto kassa dhammassa kamabhojena paccayo. Sacetanena khaṇikaṃ sacetaṃ bahire cetanacetassa kamabhojena paccayo. Patassandho khaṇippaṃ nena khaṇikaṃ bahire cetanaṃ vipākassa cetassa ajjhattakāraṇañca katatarūpānaṃ kamabhojena paccayo. Bahiro dhammo ajjhatto kassa ca bahirassa ca dhammassa kamabhojena paccayo. Sacetanena khaṇikaṃ sacetaṃ bahire cetanasaṃyuttakāraṇaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kamabhojena paccayo. Patassandho khaṇippaṃ nena khaṇikaṃ bahire cetanaṃ vipākāraṇaṃ khandhānaṃ cittassa ca ajjhattakāraṇañca bahirenañca katatarūpānaṃ kamabhojena paccayo. Vipākabhojena paccayo. Nava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าซอ จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าซอ จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าซอ จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา